Ini pemasangan AC GRI ya. GRI 1 PK. GRI 1 PK itu GBC 09 M00 gitu. Nah itu tampilannya seperti itu. Ini di rumah tinggal ya. Nah itu ruangannya 4x4 ya. Ada tembusan ke sana, ada pintu kamar mandi, terus ke sana dapur itu ya. Seperti itu. Kita lihat bagian luar ya. Ini ada tembus ke sini. Jadi bisa jadi 4x6 ya. Nih ruangannya segini. Bagian luarnya seperti itu. GRI 09. Ini suaranya kita dengerin ya. Bagus. Ini barusan hidup soal